Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, ARC Rohingya Mediar anchor. ARC Rohingya Mediar torfóttun aijja ekkán koumi history loiyóre házir ói giyé. Fottí uggúa báiyain bóinain fúni zaiba. Hodún fiñáraye uggúa bodda gasór máze ekkán dhoóñr sai bahá bainné. E bahá bainné de bahá yíanor máze 14 lak foijjonto fiñára ókkol bocót zibon gorér. E zibon gorédde thaimor máze hodún fiñáraye hoódde, añára edún fiñára keén goríyoré ettór ekkán zagar máze zibon gorí faijjúm, bosóttiya eén hoiyóre 200-300 fiñára hoijja diyóre fiñárar dhaáiyottún neli zaibólla bóliyóre kucíc goijjé. E kucíc gorédde thaimor máze ziín fiñárar zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun elan gorédde, ó fiñára bái ókkol, ó fiñára bóin ókkol, tuáñra e zagattún no neliyó. Tuáñra zudi e zagattún nelodde óile tuáñra dukkót fori zaibagói. Aijja añára 14-15 lak fiñára ókkol e zagar máze añára zibon gorídde tálla añáráre honíkkaye luksanot foóñsai nofarédde. Aijja tuáñra duk hoctho bordac gorí nofarí hoiyóre 200-300 fiñára zudi tuáñra dhaáiyottún baháttun neli zoórgoi de óile tuáñra hocthot fori zaibagói. Eén hoói baade eddo fiñárar zimmadare e fiñára íine hotá íinoré no mane, no mane de yíanolla bóli 200-300 fiñára íin bahár bútottu bóle neliyóre boóut hoddúr giyói. Zaite zaite boóut hoddúr zai baade uggúa gura mikká boiyar eddo ar zóror zoriya fiñára 200-300 íin beggún báiyoré giyégói. Mottor zeéndin buna bainná 12-14 lak fiñára accíl, iín lustan no. Ó Rohingya koum ókkol, uán buzáibolla saidde, aijja kemor máze 12, 13, 14 lak Rohingya ókkol zibon gorór. Éçe mazé maijja kissú Rohingyaye hoódde, añára zaiyum boi bidecót, añára notáikkúm ar kemot, añára hoóñtte cánti faiyum de, añára oinno oinno decór máze zaiyum boi hoiyóre zetará báfa sinta goródde bái bóinain asó, onorá honíkka no neliyó. Allah subhánahu wa taalaye añáráre eddin no eddin kamiyabit rastar máze loi zaibó. Aijja 12-14 lak Rohingya ókkol asó de éntun zodi kemor bútottun zodi tuáñra 500 manúic ókkol bidec zaibólla hoiyóre zoórgoi de ítara, onorá bicí búl gorí felór. Aijja é thiañ gín ódde Mog bair hátot zargói, é thiañ ín loi ódde nizor koumoré zulum gorér. Yíanolla bóli e hotáganoré añí onorár muúntun buzáibolla saidde, zendilla fiñára 200-300 hotáre no maniyóre giyói, ítara báiyoré duniyaittún hótom óigiyói. Zetará duk hoctho bordac goríyoré honó bíttiya bahár bútore zetará ettefak gorí accíl, ítararé kiyé hótom gorí nofaré. Ítalla añára yíaiyó kemot zetará báiyain bóinain ókkol así, fottí uggúa Rohingya bái bóinaine hoctho duk bordac gorí óileyó añára honó bíttiya táki beggúne ettefak gorí. Aijja añára zodi nizor dec dáke ói baade nizor decóre fálaiyóre zodi añára dec bidecót zaibólla kucíc gorí de óile añára lustanot fori zargói de noné, bosór bosór, mace mac añára doriyat dufi zargói de noné de. Ítalla zetará kemor máze así, fottí uggúa Rohingya bái bóinainde ettefak gorí tákibar kucíc goró. Bodda bodda elómdar zetará asé, ítarar hotáre maniyóre solibálla kucíc goró. Hotáganottú zodi búl faiyé de óile añáre maf gorí diba. Ar onoráttu fúni gom laiggé de óile komentor máze lekí diba.